Nama je interpretator crnogorske izvorne narodne muzike Novak Laketić koji će nam pjesmom uljepšati jutro. Novače, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Imamo lijep povod za druženje, to su promocije dvije pjesme. Kako su nastale? Jeste prije nego što odgovorim na pitanje, da pozdravim sve gledalce jutarnjeg programa. Pravo da vam kažem da se malo uželio ovog studija, ovog ambijenta, jer me nije bilo duže vrijeme, do duše iz opravdanih razloga. Prva pjesma Pita majka svoga sina Marka. To je stara crnogorska pjesma koju je pjevao legendarni i najbolji crnogorski pjevač Nikola Karović, i Nikola je mene dao tu pjesmu da ja snimim. I mene je čast da se ta pjesma nalazi u ovih mojih, sad da kažem, nekih 30-ak pjesama, jer kao što rekoh, Nikola je najbolji naš pjevač i sad da nabrajam sve njegove nagrade i priznanje, jer bi ostali probili bi termin čak možda i one vijesti u 10 što su, pomjerili bi se, ali moram naglasiti da je on Guinnessov rekorder po broju nastupa pred najvećim svjetskim državnicima, lični Titov pjevač. Nikola je veliki prijatelj moga oca, što je dokazao i kroz njegovu karijeru. Nastupao je sa njim još kad je moj otac bio tad početnik i ovim putem se zahvaljujem Nikoli, pozdravljam Nikolu i njegovu porodicu i želim im svaku sreću i dobro zdravlje. Kada se tiče druge pjesme, ona je nastala nekako, pa ne mogu sad da kažem, pod nekim čudnim, posebnim, ne znam, okolnostima, jer ta pjesma je bila napisana za moga oca, ali moj otac se razbolio i nije mogao to da otpjeva i ja sam to uzeo u obavezu da ja pjevam. Pjesmu je napisao pokojni Slobo Vučinić. Polako se godine talože i ja sam čuo dok je moj otac bio zdrav, ja sam čuo dok on je pripremao tu pjesmu i čuo sam 2-3 strofe od njega i to sam mu dobro upamtio i sad prije 20 dana snimio. Nadam se da sam to otpjevao kako bi i on uradio i da će se narod pronaći u toj pjesmi i da će biti ocijenjena sa veoma dobrom ocjenom kao i ove pjesme do sada. A je li bilo radno ovo ljeto? Je li bilo festivala i nastupa? Pa sada je radno ljeto, nije bilo nešto posebno jer ja sam radno angažovan, tako da nemam kad na 2 posla, ali bio sam na jednu manifestaciju na Vrbasu, opština Kula, povodom Dana državnosti, 13. jul. To je bilo predivno veče. Organizator je bio Slobodan Balandžić, predsjednik Udruženja Crnogoraca u Kuli, koji nas je dočekao prijateljski i svojski, mogu reći. Narod je bio oduševljen, to su bile emocije, tako da taj nastup ne bi mijenjao možda ni sa nekih, hajde da kažem, 20 ođe da sam imao, koliko je bilo dobro. Pored mene nastupao Igor Đurović, koji mi je preporučio da idem u Kulu, jer Igor je zadržao to što su radili nekad starije kolege, stariji pjevači, da preporuče mlađe kolege, a ne kao što je došlo danas vrijeme da toga više skoro i nema. Važno je da jutros istaknemo da pripremate i novi CD sa 10 crnogorskih izvornih pjesama. Kako sve napreduje, kakav je to proces za vas i što očekujete? Pa, tako je, pripremam 10 crnogorskih izvornih pjesama i to će sigurno trajati malo duže, jer izvorna pjesma ne može da se snimi za 5 minuta, već mora malo duže da se odradi. Ja to radim sa ekipom sa kojom radim već 10 godina, sa Sašom Magovčićem. Pjesme su sve odabrane. Mislim, izvor pjesama je odabran. Snimat će se kod Saše u studio i
Nadam se da će i to narod da prihvati, ali bitno je da su pjesme sve izvorne i da ja pjevam kao što se nekad pjevalo u Crnoj Gori i da ne bježim od izvora. U planu je i solistički koncert u Podgorici, negdje ste najavili? Jeste, pa kad se tiče planova, a došlo je vrijeme da se ne može planirati, ali možemo da razmišljamo i da se nadamo. Tako da se ja nadam da ću imati razgovor sa upravom Kulturno-informativnog centra Budo Tomović i da ćemo odraditi jedan koncert krajem novembra ili početkom decembra. I opet tu se nadam da će biti puna sala, jer sam ja imao prije onog virusa, COVID, korona, ne znam, 3 solistička koncerta za redom i sala je uvijek bila puna i bilo je fino. Dugo ste na muzičkoj sceni, potičete iz muzičke porodice i slobodno možemo reći da ste odrasli uz legende crnogorske muzičke scene. Kako danas gledate na sve te godine? Eto da zaokružimo ovu lijepu muzičku priču. Pa tako je, potičem iz muzičke porodice. Moj otac se bavi pjesmom već 30 godina. Njegovi otac i majka su fino pjevali, to prenijeli na njega, on na mene i ta porodična tradicija se nastavlja. Kad se tiče tih godina, ja sam odrastao, naravno zahvaljujući mome ocu, uz najveće pjevače Crne Gore, poput Nikole Karovića, Božidara Ivaniševića, Zorana Kalzića, Branke Šćepanović, bilo je tu još drugih pjevača i u našoj kući je vazda bilo veselje. Muzika, ja sam od 5. godine počeo sa motom da idem na svaki njegov nastup i šta da kažem, stalno je bilo veselje i na nastupe i kod nas kući. Dođu svi, tu je moralo da bude pjesma. Danas je drugačije vrijeme, toga nažalost sve manje ima. Ne znam, svi smo se zavukli u stanove i u kuće i neko je na laptop, neko je na televizor, neko je zadužen za telefon i kad god nekoga pitate da se nešto odradi, niko nema kad, svi su zauzeti. Toga prije nije bilo i mene je žao kad se prisjetim tog vremena, da bude mi žao jer teško da se to može vratiti više. I uz takve legende da čovjek bude, to je teško. Jutros će nas ipak pjesma povezati. Slušamo Polako se godine talože. Vi možete polako ka muzičkoj sceni. Uzmite mikrofon. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Izvolite. Novak Laketić u nastavku, a i tokom emisije ćemo čuti još jednu izvedbu pjesme Pita majka svoga sina Marka. A za sada Polako se godine talože. Uživamo. Polako se godine talože, život kukom juri pored nas. Kad se čemer nakupi u duši, ja poželim da čujem tvoj glas. Kad se čemer nakupi u duši, ja poželim da čujem tvoj glas. Mijenjati ništa ne možemo, kleti sudbu i slutiti spas. Puteve smo davno izabrali, ja još želim da čujem tvoj glas. Puteve smo davno izabrali, ja još želim da čujem tvoj glas. Ko zna šta bi bilo da je bilo, da je život udružio nas. No od svega jedino mi osta luda želja da ti čujem glas. No od svega jedino mi osta luda želja da ti čujem glas. Sve su moje priče
priče ispričane, sve je htjelo da ne bude nas. Kad zaduva vjetar uspomena, ja poželim da čujem tvoj glas. Kad zaduva vjetar uspomena, ja poželim da čujem tvoj glas. U prostoru što tebi pripada, ne postoji ni kutak za nas, ali molim te nemoj da ti smeta to što hoću da ti čujem glas. Ali molim te nemoj da ti smeta to što hoću da ti čujem glas. Ako nekad javi mi se želja za druženje bar kratko na čas, javi mi se nekom ludom javkom, dovoljno je da ti čujem glas. Javi mi se nekom ludom javkom, dovoljno je da ti čujem glas.